Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana ũendee kũtinda nesa kũvikĩĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 11 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Karibu nĩ ũmanyĩthye nthĩnĩ wa ũvilingi nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na kwa oyu twamba kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tifa kũweta kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa 100 kya Akenya maikwenda silikalĩ ya broad based. Ũthĩnzi kwonany'a wokili Kyalo Bob anakwie nũndũ wa kũua mũno, Murkomen aiweta ũkunĩkĩli nĩũendee. Minista wa mathaũ Muvurya easya waki wa Ithookwe Stadium wĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kũthela. Na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ing'ei sya indo kĩsionĩ kĩu. Vilingi wa maũvoo. Kalivu yu nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, twĩ na ĩkũlyo ĩla twĩthaa twĩ nayo kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa ũtongoi, we wona nthĩ ya Kenya yĩendee nesa ĩ kana yĩendee naĩ, na nĩkĩ ũkwona ũu? Kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa ũtongoi myaka 3 nĩyathela, we wona nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kana yĩendee naĩ, na nĩkĩ ũkwona ũu? Ũtũmani waku tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ maũtũmani maku nĩngwĩtha ndimasoma. Tũendee na ũvilingi, twambĩĩe. Kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kwa oyu nĩ mavikĩte na kũweta kana mayũkwata mbau kana nĩmaleanĩte vyũ na silikalĩ ya broad base, ũtatwa ũla wongelekete kuma kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kuma mweinĩ wa katano, vala ũlei ũũ, kana vala ũlei ũũ ũwete kana umanĩtwe mũno nĩ ene nthĩ kũleana na silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza nũndũ wa maũndũ ala yĩkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya Tifa, President William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, maitetea ngwatanĩo ĩsu vala maneenea kwĩ ũmũnthĩ State House, na malalũmĩilye yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ na ĩvinda ya ũteti yavika makeyumĩlya kũtetea vaita wa ũnyanya ũũ woo kũla kwĩ ene nthĩ. Ben Mwaka na ĩlivoti. Kwĩanana na Tifa, nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũyĩ ũkwata mbau ũnyanya wa President Ruto na Raila Odinga kwa kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa 100, vala no kĩlungu kĩnini kya 29 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩna ũtanu na silikalĩ ĩĩ ya broad based. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩweta kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ meweta nthĩ yĩendee naĩ kĩ-ũthũkũmi na kĩ-ũtongoi, vala no kĩlungu kĩnini kya 15 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kĩla kĩũweta nthĩ yĩendee nesa. Ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ no ũla watwaiwe katĩ wa matukũ 23 ma mwei wa 8 na matukũ 3 ma mwei ũũ wa 9, wĩonany'a kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa 100 kya Akamba maendee naĩ kĩ-ũkwati kuma kulanĩ mbĩtu. Na ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya nĩmo matongoetye kwa kũvinyĩĩka kĩ-ũkwati kwa kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa 100, maatĩĩwe nĩ ekali ma kaũnti ya Ilovi kwa kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100. O na ũu wĩ o vo, President William Ruto na mũtongoi ũũ wa ODM Raila Odinga maineenea State House vaa mũsyĩ Nairobi nĩmalũmĩlĩilye ngwatanĩo ĩĩ yoo yĩ na kĩeleelo kĩseo kya kũete maendeeo nthĩ nima. Maiweta ĩvinda ya ũteti yavika, makeyumĩlya kũkũnĩa maleve ndũũ ĩĩ yoo kũla kwĩ mwene nthĩ. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Alafu kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena, siasa, watu wanakuja tena, wanajitokeza, wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year one to year five, hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. You can never have this, you can never be this lucky. Because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. You know? So I am in a very unique position, and that is why we have a broad-based government. Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years? Si for once, wacheni tuongee na kupanga mambo ya kubadilisha Kenya. Ama namna gani? Yes, for once, let's have a different conversation. We cannot continue having a conversation year after year about politics. Kwa ngalĩko yake, President William Ruto nĩwalũmĩlĩĩlye ũkwati wa nthĩ oyu nĩ mũseo na ũyĩsa kũvw'ananw'a o na ata vanini na ũndũ kwailye ayosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. The situation we had in 2022 is different from the situation we have in 2025. People may have thought it was difficult, but it was necessary for us to make certain decisions so that we can stabilize the economy of our country. I can now confidently tell you that we can now plan the future with a lot more certainty because we are in charge of the economic situation of our country. Na nyinyi hata mkipima, kweli, kwa hawa watu wako hapo, hiyo group, iko mtu hapo ako na agenda yeyote? Tumejaribu kuwauliza, "Nyinyi mtueleze, what is your plan?" They have no plan. One term, oh, Kasongo, oh, must go. Sasa, what is the agenda you have? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na ũteti maũvoonĩ ma kyeva nĩ kana kavinda kaa ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya wokili Kyalo Bob ũtwaĩiw'e, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkwatĩanĩa na ũla wa ĩsalũ kwĩkĩĩthya ũkunĩkĩli ũũ nĩwasya matunda. Aineenea kauntinĩ ya Migori, Murkomen nĩwaweta syĩko sya mũthemba ta ũũ ikosawa na ũito vate kũsisya ũnene kana ũnini wa mũndũ. Kavindanĩ kau, o tondũ Ben Mũsaũ ũkũlivoti nĩ kana ũthĩnzi wa mwĩĩ wa Bob na ũla ũnaathiwe nĩ andũ manaĩ na kamota kĩsionĩ kya Karen South mũsyĩnĩ wa Ilovi, wĩonany'a anakwie nũndũ wa kũua mũno, vala ovisa mũnene wa silikalĩ wa kwĩka ũthĩnzi Johansen Oduor waweta Bob anaathiwe isasi nyanya. Minista Murkomen nĩwatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũtũtia wakili Bob, kũu ayumanĩa kũawa kwake. Aimũweta wakili Bob ta mũndũ ũnaĩ na ũmanyi mũno maũndũnĩ ma mĩao na kũtia ĩsyĩtwa ĩnene nthĩnĩ wa maũndũ ma mĩao. Mister Bob was my teacher and my friend, and we, apart from that, the fact that he taught me, we also worked together. So it's a very sad thing to see him being killed in such a very heinous manner. It's a terrible thing that happened in our country, that someone assassinated or killed a very prominent, hard-working citizen of this republic, who was going about his business peacefully. We do not know the motive yet. So I start by saying my condolences to the family of Doctor Kyalo Mbobu. He was a wonderful man. He was, I can say, one of my best teachers. Anybody who studied evidence at the University of Nairobi School of Law remembers his diligence, commitment, hard work, and clarity of mind. Very eloquent, very knowledgeable, and has left a big legacy in our country, particularly in the legal profession. His book on evidence and his research and works on the field of law shall always be remembered. Murkomen nĩwaĩkĩĩthisye Akenya na ene mũsyĩ kana ovisi wake wĩ mũamba na maovisa ma ĩsalũ nĩmaendee na ũthiana kĩkw'ũ kya wakili Bob, kũu ayumya wĩtano kwĩ mũndũ wĩtha na ũvoo ũtonya kũtetheesya eyumĩlye. We have been in touch with the DCI since this issue has happened, and I am happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified, that those persons of interest are being interrogated, and so many others are going to be sought. I pray that the DCI is going to be successful. We thank the eyewitnesses who have already come out, who are in the scene, and many other Kenyans of goodwill who are giving information to the DCI. I encourage more Kenyans to come forward and assist in the process. Anybody who knew anything that is related to this, a very heinous act, to come out, because it is in the interest of us in the security sector and the people of Kenya that the truth comes out and we get to know exactly what happened in this situation. And I am very optimistic that in a very short while we will have very good leads as far as this issue is concerned. O ĩngĩ, minista ũyũ nĩwaweta kĩko kĩĩ na ingĩ syonthe sya mũthemba ũyũ nĩsiũnengwa ũito na kũthũkũma nĩ kana kũete ũtheinĩ kĩla kĩnaendeeie. It is not in our interest to only resolve cases that are involving prominent persons or persons who are known to us or persons who are our friends or who are holding high office. This is the same speed that must be applied in every case, including the chief who was murdered, assistant chief who was murdered in this county. When such cases of crime happen, we want to see that the DCI moves with speed to unravel the mystery behind such acts. So, from my office, from myself as a person, I continue extending my condolences to his family, and I promise that we will do everything to make sure that justice is served and that the perpetrators are arrested and brought before the court of law. O kavindanĩ kau, ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mũtũtia wĩonany'a kana wakili Bob anatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũũw'a kwingĩ kumana na kũathwa maita nyanya nĩ mũndũ ũla ũnaĩ vakuvĩ nake. Mortem of the late Wakili, and upon having examined the body, we found that Wakili was shot a total of eight times, and with most of the gunshot coming from the right side of the body. We were able to recover two bullets, which have been given to the investigating officer for ballistic purposes. So he bled, there's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There was also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mũteti na wokili kuma kauntinĩ ya Masaku, Bernard Mung'ata, nĩwakwatĩanĩa na mawokili ala angĩ na Akenya kũmeta kumana na kĩkw'ũ kya wokili Kyalo Bob, na ũla ũnaathiwe nĩ andũ matesĩkĩe me kamotanĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mung'ata nĩwaweta kĩkw'ũ kya Bob ta ũkũno mũnene, ĩngĩ ayenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wĩkwe kũmanya kĩtumi na ala manamũwaie wokili ũũ na ũla umo wake nĩ Kĩlome kauntinĩ ya Makueni. Dan Mwongela nũkũlivoti. Na wokili Bernard Mung'ata nĩ kana kĩkw'ũ kya wokili ũsu nĩ wasyo mũnene kwa mawokili ma nthĩ ya Kenya, vala waendeea na ũkũlya ũkunĩkĩli wĩkwe na mĩtũkĩ. Yesterday we woke up into the sad news of the death of our senior Wakili Bobu, Kyalo Bobu, and we are completely devastated. This goes to the core of our duty as advocates. We urge the police to do all that can be done to ensure that the perpetrators are brought to book. This is not only a threat to us as legal fraternity, but it's also a threat to the administration of justice. Wengĩ nĩwaseng'a nĩkĩ ũkunĩkĩli ũendee na kwĩkwa kwa mbola, vala waendeea na ũkũlya ũkunĩkĩli wĩkwe wa mĩtũkĩ, na ala meũkonanwa na kĩko kyu kwosewa matambya momũ ma kĩmĩao nĩ kenda haki ĩtonye kũkwatĩkana. Ndaelesya kana nĩ ũsengy'o mũnene kwona syĩko ta ithi sya mawakili kũendeea na ũvithũkĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Such cases is escalating of these isolated crimes, and until we understand why, we will not be able to sort out the problem. So for me, I strongly urge the family, the colleagues to be vigilant as the investigation is being done, and that the police should do thorough investigations. At this era and time, we should by now have had suspects, because we have CCTVs all over Nairobi, and we should be able to capture the leads even through call logs, messages, those who talked, were there concerns that he had raised in time? Are there briefs that perhaps would attract such kind of impunity? But we really register our shock for the sudden death of my dear colleague. I had actually talked to him a few weeks ago on a matter that he has been handling with jointly. So it is very, very devastating. May his soul continue to rest in peace. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũendeea na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa wokili Bob. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya yu easya kana waki wa kĩwanza kya Ithookwe Stadium kĩla kĩ kauntinĩ ya Kitui wĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 nĩ kenda ũthele. Mvurya aineena kavindanĩ kala watambũka kũthoima waki wa kĩwanza kĩĩ e mwamba na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na atongoi angĩ, nĩwaweta kana kĩwanza kĩĩ na kĩla kĩũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 700 na kĩvanĩĩwe kwalany'a maũtanu ma sikũkũ ya Mashujaa matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ nĩkĩũthela kwakwa ungu wa syumwa mbũthũ syũkĩte. Mũsangi Lina na ĩlivoti. Onena na andĩki ma maũvoo, minista ũũ nĩwaweta o mĩtũkĩ stadium ĩĩ ya Kitui nĩkũminũkĩlw'a kwakwa no kenda kũtwaĩĩsya sherehe sya mũthenya wa Mashujaa. Mvurya aweta mwako ũũ ta ũtwaĩĩsw'e ũndũ vaĩle. The progress is good. We are now at 80% of the overall works, and we are still on schedule, you know, to ensure that we take over this facility on the 6th of October. As we are very happy with the progress, and we have identified areas that require a lot more work, including the pavilion and auxiliary works around the stadium, the perimeter wall, and many others. But we are happy with the progress, and His Excellency the President directed, you know, that we do this facility so that Kitui can host Mashujaa Day. Minista ũũ nĩwaweta kana ta ve mĩradi ĩngĩ ĩendeesw'e kauntinĩ ĩĩ, kĩvo kĩwanza kya ndeke kĩnini kya Ithookwe Airstrip. Katĩ wa mĩradi ĩngĩ, Mvurya ũthuthya ene nthĩ kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩu kya Mashujaa. National government is equally implementing other projects across this county. The airstrip is being upgraded. We also have roads that will be done around this facility. And therefore, this is the time for Kitui. So, congratulations, Governor. Yeah, because now is a time to demonstrate the partnership between the county and the national government. And the people of Kitui should equally prepare, you know, for the celebration, because it is not just a Mashujaa celebration, but as you can see, there are a lot more benefits, you know. O ta ũu nĩwaweta stadium 30 nĩvanĩwe kũseũvw'a kũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte, ta nzĩa ĩmwe ya ũthũkũma kĩla vandũ kwa wĩananu walany'onĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Tunataka kutengeneza viwanja mpya katika sehemu yote ya Jamhuri ya Kenya, 30 kwa mwaka mmoja unaokuja. Kwa hivyo hakuna sehemu ya Kenya ambayo itaachwa nyuma. Hii Kitui kwa sababu ya Mashujaa nayo iko kwa hiyo program, na kuna kaunti zingine pia tumetengeneza national hizi kiwanja for national celebration, lakini si kusema kwamba mpaka kaunti iwe ni wenyeji wa sherehe ndio tuweze kujenga. Tunajenga hata kama hakuna sherehe. Nake ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, ũtũngĩa serikali ya katĩ mũvea kwa ũthũkũmi ũla ĩendeesye kauntinĩ ĩĩ. Yangu ni kumwambia waziri na timu yote ambayo ulikuja nayo, karibu sana Kitui. Tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika kufika hapo, na kwa sababu sitaongea tena, once again I would like to request you, ukikaribiana na Mheshimiwa Rais, mwambie tunashukuru sana kwa kazi ambayo imefanyika. Na kuma kauntinĩ ya Kitui, ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi, na ĩndĩ twĩamba ũthi ũthyũmũonĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, nĩenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye ĩũlũ wa ũndũ Kenya yĩendeewe wĩona silikalĩ, kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa ũtongoi yu myaka 3 yũkĩte ũthela, nũndũ President William Ruto aie kĩthitũ kya wĩa matukũ 13 mwei wa 9 mwakanĩ wa 2022. Kwoou myaka 3 nĩthelete, wĩona Kenya yĩendee ata kũvikĩĩa vau? Tifa yĩasya kana kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya measya ĩndĩ yĩendee naĩ, na ĩndĩ kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana nĩkyo kĩkwasya Kenya yĩendee nesa. Maũtũmani maku, endeea na kũmatũma, nĩngũmasoma kwa oyu. Nĩsoma maũtũmani elĩ, angĩ nĩngũsoma twĩminũkĩlĩlya o vilingi. Ve mũndũ ũkwasya, "Hapana, ni one term, tunaumia." Na ĩndĩ ũngĩ akasya, "Hapana, ni one term," nĩ Ambrose from Emali. Ũsu yasya, Kenya yĩendee naĩ mũno, na President William Ruto nĩ aĩle ũsumbĩka term ũmwe. Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa indo na ũla wĩkinyĩĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Ndawa nĩwatangaasa kaũ mũvyũ na ing'ei ii ayasya makwatwa nĩmeũkomanwa na mĩao vala ĩngĩ wenda maovisaa ma volisi malũlũmĩĩlye ũsesei na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ na malĩ yake nĩ mũsũvĩĩku. Ben Mark Mũsaũ nĩ livota witũ wa Yatta. Kumana na wongeleku wa syĩko sya ũng'ei wa indo Matuu, MCA wa wodi ĩno nĩwaumya mũũngamo mũvyũ ĩũlũ wa ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ithi. Ũng'ei wa mbũi nũsyokie na wa ng'ombe. Na yu tũũneena, syũa ikoya mũthenya. Siw'o? Last week ĩva nooyiwe ng'ombe sya mũndũ wa vaa Matũngũlũ. Nĩw'o? Na syakwatĩwa ndũnyũ syĩnde. The same week, scheme ĩvookie mavingũa kĩtũũ kya mũndũ mombany'a mbũi syonthe moova ilĩ, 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 ilĩ. Na maiendaĩte ngalĩ yĩsie. Ngitĩ syakũma nginya andũ maamũka masya mati, "Ii mbũi syĩ mbovani." Kwoou nĩendaa ũ put on notice andũ asu mena tavia ĩsu ya ũng'ei wa mbũi na wa ng'ombe. Mũkome na mũkome kabisa. Atuyasya kĩla mũndũ yu asunge malĩ yau. Eh? Weta ũkwata kama wewe ni mwizi kukamata. Tũtanamba ũkũnengana kwa polisi. Tĩkambaa ũkũvaka ũvako wa mwĩĩ. Ũvako wa kyaũ? Tĩkakwĩkĩa ũvano wauma ku yela yoka ũkethwa wendete ũkamanyĩka kĩni kyaũ. Nĩ kĩng'ei na ĩtandikĩla tĩ vaa ũmũnthĩ. Kana we are not going to condone any thief in our area. Ti sawa? Kĩla mũndũ ũla andũ makũkwile we mũndũ ekekete ũmbano kwake. Asya ũmũnthĩ twĩ mathikonĩ ma Zakayo, nĩtwatangaasa vita dhidi ya wezi. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa nĩwatangaasa kaũ mũvyũ, aiweta syĩko ta ithi ivikĩĩa na kũũmĩĩw'a. Ũu ndienda nathĩ atangaasa wĩtawa ing'ei vaa matu. Ti sawa? We call upon the police. Nĩmanjaribĩte kũola ũng'ei, lakini tũng'ei tũũ tũemete. Ũu nĩmakũlya kwa ndaĩa. Kwa ndaĩa, najua wanafanya kazi. Wajaribu, wapunguze hiyo wizi. Nũndũ kĩsio kĩu kĩng'ei kĩianaa. Ti ũw'o? Ndawa nĩwamenda maovisa ma volisi kwongela kĩthito kya kũsyĩmana na mbũlĩli ithi, kũu aimenda ene nthĩ kwĩkalany'a kwa mũuo. Andũ ma Matuu tikamasye syĩtwa ĩthũku. Syana sitũ syĩsa ũkũlya wĩa. Ũkũlwa umĩte va wasya wa Matuu we nũĩka ata? Nũĩsaĩtwa. Ti ũw'o? Twĩkalye ĩsyĩtwa ya Matuu yĩ ĩtheu nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ ma Matuu, nũndũ nĩ andũ ma mũuo. Tekala na kyaũ? Na mũuo. Silikalĩ nĩendee na kũlengyesta. Nĩnatangasie kana ũvoo wa ũandĩkĩthya wa kula ũkethĩwa matukũ 29 ma this month. Kwoou ema nĩwĩsĩ ndwĩ na kula, wende ũkeke ata? Ũkaandĩkĩthye. Tĩenda ala twenda ivĩla. Tũlobie andũ nĩ kenda tĩyĩtye ikula tĩmbaa tĩsua syĩ kyaũ. Nenyu, nũndũ ve andũ measya tĩkavuta ngania, na tũkeekĩa ngania. Ũmũvuta wĩ na kyaũ? Na ũmwĩkĩe kaivĩlanĩ wĩ na kyaũ? Wĩ na kula. For Matuu Primary School, find over 7,000 registered votes. Na ĩtũ propose ĩtũ decongest that school. Nũndũ kũnaa kula mpaka saa 11 ũkavika, 12 ikavika, ituo ingĩ ivingiwa asu ũkethĩa andũ me olaini. We have proposed to decongest Matuu Primary School. We are starting a new polling station at Saint Paul Catholic Church, Matuu. Nĩtũneenie na father na ndũnengie go ahead. So we have proposed that new polling station, and we are also proposing for an additional polling station at Saint Austin AGGM Day School. Timbe na polling station ĩngĩ nĩ kenda wĩse ĩthĩa twaani andũ. Awe Matuu Primary, angĩ me vaa sukulu ĩno ya Ndei, na angĩ me kwa mũvea, nĩ kenda mavinye kula kyaũ? Makula, kula tene. Kya mũthya pyũ. Andũ ma Matuu tĩkĩei mũuo. We all belong to Matuu, na vai mũndũ tayari kuma kyaũnĩ Matuu. Na Matuu nĩ ya kĩla mũndũ. Whether you are born here, whether you came yesterday, or whether you come tomorrow, you belong to where? To Matuu. Na Matuu tiendai mbate andũ ma mũuo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kĩeleelonĩ kya kũvĩndũa ũalyũku wa nzeve, kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kwongela ngetha ya kĩw'ũ isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ, yu makundi kĩvathũkany'o nĩmaendeea ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩanĩsya mũvango wa kwaka ngome mũonza ũsĩnĩ wa Maindaindũ. Mũlati ũũ ũvanĩĩwe kũtethya ũtalo mũnene wa ene nthĩ kwa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ sya ndũanĩ, vala mũũngamĩi wa wodi sya Matũngũlũ Cosmas Ngula Masesi wenda ene nthĩ isionĩ ithi kũsũvĩa na kũkwata mbau mũlati ũũ. Mũtĩsya Boniface nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Kwĩanana na mũũngamĩi wa ĩkundi ya Apollo nĩ kana mosie ĩtambya ya kũkwata mbau mũlati ũyũ, kwĩthwa ene nthĩ ingĩ isionĩ sya ndũanĩ matetheawa na kũndũ matonya kũkwata kĩw'ũ kya ũtũmĩa, ona amanyĩw'a ma masukulu kwananga ĩvinda yĩasa yĩla meũmantha kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩĩ kĩthĩwa kĩnyaĩĩkĩwa ene nthĩ isionĩ syoo nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ma Matũngũlũ ya ĩũlũ na ala me vakuvĩ na ũsĩ ũyũ. So we've been building sand dams to provide water to the community that have very difficulties during the dry season. A sand dam is normally built on a seasonal river, and by putting a sand dam on that seasonal river, what we do is that we will actually have the community to get water all year round. And so that, you know, like earlier we saw children trying to fetch water, and they would be sitting there for 2, 3 hours just to fill some jerrycans. With the sand dams, the community doesn't have to now go to the water source. This particular sand dams, the seven sand dams will have solar water pumps. So, and the water will be piped up the hill to a central tank where people can take water from. So for the community, it will mean that for the housewife, she doesn't, you know, she can finish her chores, she can make sure that the children are ready and can go to school in time. Cosmas Masisi aendekethya vata wa ene nthĩ kũkwata mbau mũlati ũyũ, ta ũu nĩwamakũlya ene nthĩ kũsũvĩa malĩ ĩla yetetwe kĩsionĩ kyoo kwĩthĩwa yonthe yetetwe kũmatethya. Kabisa ni kwamba wananchi wakuze huu mradi kama wao na wachunge ile mali yote inakuja hapa, juu mali yote yenye inafanyika hapa inaachiwa kwa mikono ya mwananchi, ikiwepo cement, chuma, yote inachungwa na mwananchi. Kwa hivyo yangu tu ni kusema ni asante. Maji ina matumizi mengi, kuna matumizi ya utumizi wa nyumbani, domestic, na kuna mambo ya ng'ombe, na kuna ukulima, ile ndio muhimu zaidi. Naangamiza sana, nauliza wananchi wa hapa wa make sure wametumia hii maji, sababu maji kuonekana sio rahisi. Tunataka kuona kama county government, wananchi wanatumia hii maji kwa njia iwezekanavyo, njia inayofaa, na wailinde miradi kama yao. Ngwatanĩo ya makundi aya vamwe na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩvanĩe kwaka ngome mũonza, oyu vala makĩte ngome thanthatũ, vala ene nthĩ namo mathuthw'a kũendeea na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kwĩthĩwa na mĩtuo ya ũtava kĩthangathĩ ũsĩnĩ, ũndũ ũmwe na kũendeea na ũvanda mĩtĩ mingĩ kwondũ wa kũvĩndũa ũalyũku wa nzeve. Na mwezi ujao tunajenga ya saba kwa sababu wametufund sand dam saba katika hii mto. Kwa hivyo wakati zote zinaisha, tutaweza kurudisha ile mto ama haitakuwa seasonal tena. Itakuwa mto yenye itakuwa kama zile enzi za 1970, kwa sababu maji ilikuwa ina flow throughout even wakati wa kiangazi. Kwa hivyo zikiisha, kila sand dam itakuwa na throwback inafikia ile ingine, na kufanya hivyo ita revive ile mto. Kwa hivyo vile tunasema, tunaambia community ya kuwa wasiuze changarawe katika mto, kwa sababu wakichota hii changarawe, maji itakauka. Na pia tunawahimiza mambo ya environment conservation, upandaji wa miti. Kwa hivyo after hii sand dam tutaweza kusaidiana nao to set up tree nursery, ili wakati wa mvua wanaweza kupanda maji, kwa sababu pia tuna fight effect of climate change. Hatukuwa tunapata maji, lakini sasa tunaona iko tofauti, kwa sababu maji kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, tulikuwa tunakosa kwa mto maji. Sasa tunaona iko tofauti na wakati zile zimeshapita. Tunaendelea kusonga mbele, kwa hivyo tunaendelea kushukuru, kwa hivyo tunaona maji hii area yetu itakuwa na, ita change. Tulikuwa tunachota mbali, karibu 10 kilometers ukiendea maji, kwa sababu maji saa ingine inaenda. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Sekta ya ũtalii kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩvanĩĩwe kũkũnwa jeki na kwaĩla ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu yĩ mwamba na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩ-ũtalii kũvangĩthya kyumwa kya mawonany'o ma maũndũ ma kĩ-ũtalii kwambĩĩsya mwainĩ ũũ wa kenda. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma ũtalii kaũntĩnĩ ĩsu, Sam Ikwaye, nĩ kana atalii mbee wa 3,000 nĩmavanĩĩte kũvika mawonany'onĩ asu. Angela Muse na ĩlivoti. Aineenea Mama Ngina Waterfront, na vala kyathĩ kĩĩ kĩkatwaĩwa kwambĩĩsya matukũ 25 nginya matukũ 28 mwainĩ ũũ wa kenda, mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ ya maũndũ ma ũtalii kaũntĩnĩ ya Mombasa, Sam Ikwaye, nĩwaweta kana yu yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũkĩlya sekta ya ũtalii, vala ene ianda kĩvathũkany'o makethĩwa maikwata ĩvuso ya kwonany'a maũndũ ala mekonasya namo. Tutakuwa na tamasha ya kuweza kuonyesha chakula chetu, tamaduni zetu hapa Mama Ngina, na pia tutakuwa na mashindano ambayo ni ya kipekee sana, ambayo yanafanyika mara ya pili Afrika, ikiwa mara ya kwanza ilifanyika hapa Mombasa, ambayo ni ya tuk-tuk race. Watu wanasafiri kwa sababu ya excitement na entertainment. Kwa hivyo mipango ambayo tumeweka pamoja na kwamba katika siku zote kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kule Little Theatre kutakuwa na show ambayo itakuwa inaendelea, ni kwamba tumeweza kuweka tu activities ambazo zitamwezesha mtalii yote ambaye atakuwa Mombasa katika kipindi hicho kuweza kuwa na shughuli ambazo ataweza kufurahia kutoka asubuhi hadi jioni. Nũkũweta kana nĩmakwĩkwatĩw'a kũvokea atalii mbee wa 3,000 kavindanĩ ka mawonany'o aa, o vamwe na kũnengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ atanĩthya kũta syĩndũ syoo kĩsionĩ kĩu kya Mama Ngina nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati na ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Tunatazamia tutakuwa na zaidi ya watu 3,000 ambao watakuja katika celebration hizi, na hiyo inamaanisha kwamba kutakuwa na Wakenya wengi ambao wataweza kupata biashara. Tumezungumza na tumesema kwamba wadau wote, wakiwemo hoteli, wote ambao wanapeana huduma za kitalii, tutakuwa tunauliza KWS kama wanaweza kupunguza park entry fee, ili kwamba kila Mkenya na watalii wote waweze kuwa na tamaa na sababu ya kuweza kuja Mombasa. Na katika maonyesho ambayo yatafanyika hapa Mama Ngina, yakiwemo mauzo ya chakula, culture ambayo tutakuwa nayo, show ambayo tutakuwa nazo pale Little Theatre, ni vipengee ambavyo kaunti ya Mombasa na Mombasa Tourism Council imeweza kuwekwa pamoja. Ni njia moja kwa moja ya kuhakikisha kwamba mkazi wa Mombasa, kijana ambaye anashughulika na shughuli zote za kitalii Mombasa, anaweza kupata ajira na kuweza kupata pato kwa wiki ile. Nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũtalii vaa nthĩ ya Kenya na kũanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũvikĩĩa atalii milioni 5 na ala makũka vaa nthĩ ya Kenya. Na hiyo itatusaidia sana kuweza kukuza na kuongeza idadi ya watalii ambao tunapata kama Kenya. Kumbuke kwamba tunaazimia kupata kilele cha watalii milioni 5. Tuko nusu ya idadi ile. Kwa hivyo itawezekana tu ikiwa kaunti ya Mombasa kwa mfano itaweza kuchukua challenge ambayo imeweza kujitokeza. Mara nyingi ilisemekana kwamba kwa sababu ya ujio wa reli ya kisasa na Dongo Kundu kuweza kufunguliwa na competition ambayo tumepata kutoka Kilifi County, tunaweza kuona kwamba si mashindano ambayo tuko nayo. Kila county, kaunti zetu zote zina vivutio tofauti tofauti. Kwa hivyo Mombasa inaweza kujitokeza na inataka kutumia nafasi ambayo imeweza kupata ya kitaifa kuweza kuhost festival hii na celebration hii, kuweza kutumia nafasi ile kuweza kuweka Mombasa kwenye map tena ya kitalii. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũimina nĩ kana Ruto no ũtatĩte aliwachiwa serikali ikiwa mbaya financially, Bosco Kitui hapana. Sisi kama Wakenya tunaumia, Ruto aende one term. Na ĩndĩ twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ wetewe nini Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ kwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane Wakyumwa tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwa oyu. Tiwa nesa.